Arkadaşlar merhaba, Muhabbet Kuşlarım kanalına hoş geldiniz. Muhabbet kuşu neden öksürür? Psittakosis 400'ün üzerinde kuş türünde görülen enfeksiyöz bir hastalıktır. Evlerimizde beslediğimiz muhabbet kuşlarında sıklıkla görülür. Kuşlarda bir takım bulgularla ortaya çıkar. Hastalık bazı organlarda yıkımları neden olmaktadır. Gözler ve üst solunum yollarında meydana getirdiği bulgular gözle görülebilen bulgulardır. Aynı zamanda alt solunum yolları yani akciğer ve hava keseleri de etkilenir. Hasta kuşlarda göz ve burun akıntısı, hapşırık, öksürük ve hırıltılı solunum göze çarpar. Tüyler kabarır, iştahtan kesilirler, çabucak zayıflarlar. Göz ve solunum yollarına ek olarak karaciğer ve sindirim sistemi de hastalıktan etkilenir. Karaciğerdeki rahatsızlık kuşun kendisini hasta hissetmesine neden olur. Yeme karşı ilgisi azalır. Yemi iyi sindiremez. Dışkının ürat olarak adlandırılan beyaz kısmında renk değişiklikleri görülür. Üratla ilgili net bilgi öğrenmek istiyorsanız yukarıdaki kartı tıklayabilirsiniz. Ciddi karaciğer rahatsızlığında dışkının beyaz kısmı yeşilimsi sarı bir renk alır. Karaciğer ve sindirim sistemindeki rahatsızlık ishale neden olur. Bazı kuşlarda ise bu bulgular bir görülüp bir kaybolabilir. Bu kuşlar zayıftırlar. Arada bir halsizlik ve iştahsızlık görülebilir. Bazı hayvanlarda tüyleri kabartarak kafes dibinde oturma gözlenebilir. Arada sırada ishal de göze çarpar. Bu bulguların bir ara görülüp kaybolması hastalığın teşhisini zorlaştırmaktadır. Bu tabiatı dolayısıyla hastalık hem kuşların hem de ev halkının sağlığını riske sokmaktadır. En tehlikeli olanlar ise hastalık bulgularını göstermeyen kuşlardır. Hastalık etkenini taşırlar ancak kendileri hasta olmazlar. Bu kuşlar belki hastalığın ilk evresinde olabilirler ya da bağışıklık sistemleri güçlü olduğundan hastalığa yakalanmazlar ve diğer kuşlar için ve insanlar için potansiyel bir tehlike oluşturur. Kuş hasta olmasa bile diğer kuşlara ve insanlara hastalığı bulaştırabilir. Psittakosis etkeni insanlarda da hastalığa neden olur. İnsanlarda görülen psittakosis hastalığının büyük bölümü kuşlardan bulaşır. Bu tür hastalıklara yani hayvanlardan insanlara geçen hastalıklara zoonotik hastalıklar denir. Psittakosis insanlarda ilk olarak 1800'lerin sonlarında Batı Avrupa'ya çok sayıda papağan ithali yapıldığı sırada gözlemlenmiştir. Psittakosise yakalanan insanlarda ateş ve grip benzeri bulgular görülür. Zatürre oldukça yaygın olarak görülmekte ve vaktinde teşhis edilmezse hayati tehlike oluşturmaktadır. Hastalık insanlarda ciddi kalp ve karaciğer hastalıklarına da neden olmaktadır. Kendinizde böyle bir hastalıktan şüpheleniyorsanız derhal bir sağlık kuruluşuna başvurarak durumu bildirmeniz gerekmektedir. Ne solunum sistemi bulguları ne de sindirim sistemi bulguları bu hastalığa özgüdür. Yani solunum sistemi ve sindirim sistemi rahatsızlıkları da başka birçok hastalıkta da görülmektedir. Bu yüzden veteriner hekiminiz psittakosis yanında diğer hastalıkları da düşünmek zorunda. Ancak psittokosise atlamamalıdır. Test dışkıdan ya da kandan yapılabilir. Bulguların durumuna göre hastalığı kesin olarak teşhis etmek ve bu hastalık olup olmadığını anlamak için total kan sayımı, karaciğer ve böbrek profil testleri ve röntgen çekmek gerekmektedir. Tüm bunların yanında tabii ki şüpheli hayvanlarda mutlaka psittakosis testi yaptırılmalıdır. Kuşlarda hastalık tedavi edilebilir mi? Evet, hastalık bir kere teşhis edildiği zaman veteriner hekiminiz uygun antibiyotiği seçerek hasta kuşunuzu tedavi edebilir. Ağız yolu ile ya da haftada bir yapılan uzun etkili antibiyotik enjeksiyonlarıyla hastalığın tedavisi mümkün olabilir. Tedavide genelde ağız yolu ile tedavi tercih edilir. Tedavi 30-40 gün devam ettirilmeli, tedavi sonunda kuş yeniden test edilmelidir. Eğer tedaviye rağmen kuşunuzun testleri hastalık yönünden tekrar pozitif çıkarsa tedavi kesilmemelidir. Tedavinin başarısı hastalığın erken yakalanmasına bağlıdır. Ciddi karaciğer ve kalp hasarı meydana gelen kuşlarda tedavi başarısız olabilir. Psittakosisi önlemek için bir aşı var mıdır? Ne yazık ki bugün itibariyle psittakosisin önlenmesinde kullanılan bir aşı yoktur. Bu gibi durumlarda en yakın veteriner hizmetinden destek almalısınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.